Đon tăng thì khảu ꞌmá nẳng đảy ꞌnị, pếc kẻo khảu ꞌmá, ꞌnọ. Ui, au căn tăng ꞌnị nẳng hảư ꞌva au ăn tiể pong pong ꞌnớ ꞌmá, lai lai ꞌnị. Ừ, ăn lai lai nẳng ꞌmắn chắng đảy thảu. Au tong ꞌnị khảu ꞌmá ꞌpi ꞌnọng nẳng tong ꞌnị lai lai ꞌnị ꞌmắn. Siếp ꞌnị ꞌva. Au ꞌmá ꞌmí ꞌnị nẳng ăn ꞌnị, căn ăn ꞌnị, cắt lai ꞌmá nẳng. Nẳng ăn ꞌnị cuốn cắt lai. Ăn ꞌnị ꞌmí cắt à, cái ón ꞌnị ꞌmắn lao đẳng ꞌlẹo ꞌnị. Đớt hả ꞌmá đớt ꞌnị ngắm. Cái văn quán ăn tón dích dích ꞌnị ꞌnọ. Đảy ꞌváng tỏ pay hăn ꞌchí ꞌmá ꞌmắn ꞌnị đảy. Thu ꞌmá cứ áp ở đây à, thằng chích nè. Ừ, ngắm ba hết xong ha, áp rồi. Chích đấy đó. ꞌChí ꞌmá ꞌlẹo pay ꞌhọt ꞌmắn ꞌnị, ꞌmắn pay đặt ꞌmắn ꞌchí tu khay khay ꞌmắn chắng đảy. Chị mà cắt chứ mi? Ừ, nhưng mà cắt in bớt đơn giản. Chị bán đi. Lúc đó tôi phải để in đi. Ăn ꞌnọi kẻ tu điệp ꞌmắn ꞌva ꞌmắn bén kẻ keo ꞌcọ khảu đảy dích. Nhá. Au ꞌmá kin ꞌcọ ꞌmắn đi có vẻ. ꞌCọ pay thì hảư ꞌcọ tai thẳng pă. Này, au keo này pay cắt. Thái lố mặc pă này, au ti bén khảu, ꞌmắn dú ꞌmí bén, ꞌmắn dú ꞌmí bén mặc pă khảu. Bén keo. Mặc pă á, thắng thiểm leo. Khay au ꞌmá ꞌnghí ꞌlống ꞌmí, ꞌngoi thốn lươn hay à, ꞌngoi lươn, chả lươn điêu. ꞌNgoi lươn điêu, lươn. Au căn này chủ chắng đảy, ꞌnhắng ꞌmí chủ, ꞌnhắng ꞌmí chủ. Chữ cá nè, căn này pổ hảư hết chữ cá. Chủ mẹ này. Au mà bút mà nó sẽ đấy. Mặc hảư tốt đấy á. Tiệp căn cái gì? Sinh lăng, ꞌmắn này lau sinh lăng. Sinh hùng. Sinh hùng cái gì? ꞌMắn ꞌpi tu ꞌpi vải ꞌmắn pên tu pên lươn tàu quảng cáo, ꞌmắn pên tài gì á chứ, nó. Ừ. Ồ, này. ꞌMắn pên tu pên lươn ꞌmắn vải á ꞌpi. Ừ. Đây là cũng phải báo ồ này tài gì chứ, nó. Thầy chào kin nọ bơ hả? Vâng, kin chào thầy đó. Coi lăng. Coi chang lưn. Ngi sing à, mi cái mẹ nàng này. Mi với mẹ nàng kin chai kin chỉnh biết cái vậy. Chai à, này nàng tay 2000 này à, nàng tay mi loi, mi thứ bộ loi. Nàng tay quần năm số chỉnh à. Chữ ăn bắt hăn tâm kế này cả nàng, nàng con hạt. Nàng bật, bật khẩu khao thao cắm mà phải được. Phi tay, phi nông. Phi nông, phi nông. Nàng hái hỏi, hái ngàn. Nàng hái ngàn đấy bà. Hái hỏi, hái ngàn. Hái hỏi, hái ngàn. Cái khẩu chính thì mẹ nàng, mẹ chuẩn. Mẹ nàng chuẩn những người với. Đúng địa thì sao quá. Bây giờ đây, dạo điện mới thám mẹ, thám đi cần kế ni, mẹ này, mẹ nàng đang đĩa. Đau thủ công. Mẹ nàng phải báo chuẩn. Đi voi đeo ngân. Mong sana qua na thắc tự phê a ngân nhớ thám trăng a lăm quan cái cha bên nông thử phê quan. Khai cang bên nảo cang năm bếc phi bếc phi yên thân bó mô vang. Bếc qua na khẩn sân nhà mô cung a lông cai bay điệu đếc tung bếc thử na mang. Bếc a lông a khưng hảo pang nam ôn chích bên ngôn khai thử mày quay bên quay thử lại. Phải điều chắc tính ba câu khá cha na cư. Khổ chăm na pia sơ kinh cầu văn đại khẩu nung nang. Phương kinh pia văn đại pia nung nằm đại khẩu nung nằm kinh nương mang. Hồ nhà hiệp. Trong năm này mười tài nhỉ? Thì đây tài đinh mà. Lương sao này, ngồi sao này. Sang kinh đấy rồi cứ ông mà. Lai a pia nung a na pia na nung bốc pin nung tăng pin bốc phủ cha pin nung tăng pin va phủ phép. Ra kinh ta ra ua khếp rồi thơ vi nung đột tủ chơ cưng chung cha tưng bố lột lăng phi phang. Tương ai mò mi nô tam chân na ngại chân nô mi nô tam pi cha vang nô mi pi chang đinh. Cha mi ta pi đa bên na ư tam chân bên chang kiêu chang kinh. Cha mai bên chung. Lắc lân măn wa có biết nha, măn wa. Duyên sở si mi thiện lai, các bạn. Đây thiện rồi. Ai au thầy mi hết, thầy phản bấy tỷ cái hết lại. Bên Nam Bắc hết, tỏi đi Trung Quốc, bên là mà con có nhang thấy cái cân đua Campuchia, Thái u sông băng. Nước Lào, Campuchia đi. Hăn thầy bây giờ các tỉnh hết, bây giờ nhà hăn bây giờ lúc mà. Bây giờ Hàn Quốc thì bây giờ Hàn Quốc, khỏi trong Đông Hàn Quốc. Pi cả trái au na lim pi sửa nà. Bắt lên ma này có bây giờ Mỹ mình hết pi sao mà nà, bộ khẩu mình Thái mình chứng bây giờ hai. Mưng peo cả Hàn Quốc ta khổ khẩu khẩu lô vậy mà chính kỳ mẹ. Bữa nay 1 giờ tăng hơn peo mẹ. Mốc sui. Mà chắn mơ mà này. Ngai a tên no mi no ta pik sa bang go mi pik chang đến chê mi ta phi ra bên no. Tam tê na bên a chang kiêu chang kinh hương cha vải bên sung a bên a sao khai tủi năm ban chào quang đôi mốc. Mắc ca ai a nhã ꞌva ꞌmí hưng cha chung ꞌmí khảu. Khảu ꞌva ꞌna ꞌmá ꞌna ꞌnọng ꞌnị au bác cả lảu ꞌván khảu khăn nộ nùng cha ꞌmá mẳn hưng ꞌván chứng bác cả thảo đảy đi đi au. Bác ꞌva ꞌna thảo đảy tăng đi sa nung năm soi thả tu khai pôn cùng. ꞌVa ꞌna năm soi hưng bư nhá ꞌva ꞌna pôn ti thục thi ti phật nung nả điệu pôn công ngã thục công ngã lăng ngã ba ti bao pôn. Kiêu ꞌva ca ꞌna miêu pôn ꞌna công ngã măn đi yua đi khẩu sáng này. Tăn ꞌna ꞌmí a mư a nhăng cáo lộc ꞌva ꞌna. Tăn ꞌmí văn lăng. Tăn ꞌna ꞌmí văn ꞌna lăng a pôn công ban pô năm ꞌmí noi. Văn pô cai ꞌmí côn thô kỉ côn hú văn kin nương hú pô chân kin biốc lục nam nhang chính ta lai a tung. ꞌNa nam nhang soi a ưng lai tam sai kê đa ba si ti sang sưng ê kin nơi nang kin. ꞌNa nang ꞌva ꞌna dăm pík ꞌmá nang a nang côn dăm soi thả bư a ba a ca. Sa ꞌva ꞌna soi hưng bư bác quan sa thô. Ổ nông cha ꞌmí ổ chỗ ꞌmí Thái Lào tu lăn a pít lăng ba sa lăng đảy a. Ta ngô đa văn a sip pít nả khay căm khảu ꞌmá ꞌmá ꞌna biốc văn Thái a khảu khăn ꞌmá mẳn nưng bác quan văn chứng. ꞌMá chơ ꞌna cha tua lăng lao cúc ꞌmí kin nả cha lơn tu lơn lao pi bơn nên ꞌmí hăn tu lơn pi nây tốc sên sa ca cha lơn đắc sên chai. Bác ca đêm ꞌmá chữ Thái nhà đêm bác quan đêm thờ kinh nhà la nung nam nang chín cha la ya tung. ꞌNa nam nhang soi hưng lai tam soi thả bư a Thái kỉ. Cha ông mông cha loa cha phắc kỉ tẳng cha thần tai quan tàu tẳng ꞌmá tàu phúc pô lô tin chữ soi thả bư bác ca sa căn. Soi hưng bư bác quan sa thô a lục nam nhang chín ta lai tu soi hưng lai tam sai kê ô săm cha luận cha. Chu a cha thân a sinh tin pao pháp dạy sinh phai sinh đi sĩ sang cô thang phục chính chúng mân thông cảm vì chỗ pháp. Ra cao ra vị chỗ Thái a soi thả bư bác cả sa quan bác quan sa thô. Tu a ra lơn a nông cha lao a lục đan khúc ꞌmí kin pi bơn nên ꞌmí a cha pay bư ết chỗ nhị chung. Cha pay a bư tham chỗ thị chung a ốc chung chết bệt ta cầu chỗ. Lao a tua lăng ꞌmí phít lăng ꞌva cha tăng lao ꞌmí sa lăng đảy ăn. Sa ꞌmá chỗ ai a ꞌmí lăng ai tông cang pên lung chỗ cung ai tông lung pên phung. ꞌMí ca lăng năn chỗ chi ꞌmí lăng chỗ khay ya a tu lơn tắc đảy ꞌmá sa đảy tưng. Ta ꞌmá đảy ꞌmưa ꞌva ꞌna thốc tính a ꞌmí tu pay tăng ꞌmưa thốc khay lăng đa pang khay khay a bác cả sum dưng bốc sa quan. Bác quan a sum dưng ꞌva sa thô lục nam nhang chín ta lai tu soi hưng lai tam. Soi thả bư Thái kê hô vi cha, Thái kê ꞌmí an phú tai hung. Thông a thiên a pếc sếc tai hung lặt kinh pha căn tấc cảo tỉnh hung Thái a kê kỳ dùng thị cang. Ti a sinh thông pháp chung pha dung pha phung vị minh chân chính dung sinh pang phúc thông pháp pha chi pháp tinh. Thiên a công a linh vị chính đi vị tơ gen vị tinh phương nông trạm vị chỗ pháp việt cầu vị Đau cắp. Pháp đau á. Đau cắp. Đau cắp, cúc pháp đau, cúc pháp đau, pháp đau. Sĩ đau vậy mi. Mi thế sĩ ư vậy này, mi thiếu sĩ ư mi nà tỏng. Này. Sĩ cơng á, sĩ dục hùng á, phải không? Cơng dục hùng đau. Dục hùng đau tèn. Tại tay song linh. Cơng dục hùng đau tèn, tại tay song linh. Nang quân dăm số chỉnh. Ai hỏi. Nang quân dăm số chỉnh ai hỏi đấy, này mưng mi tham đi cả, mi chắc là páo nang. Mẹ nang này còn lại. Páo mẹ nang này. Cái mảng nang này chang, páo khổ đi. Páo khổ. Cái thiện mi cao tay, mi bà đấy, mi khẩu đấy, nang mưng này. Đấy, mẹ nang mưng này đi. San này. Mà giận thì mình hết pay, pay phấm đi. Vì mình mi ai lòi, mình mi tu lòi. ꞌla tai ết đảy 16 pi đen phúc páo minh thêm páo. ꞌMá ꞌmưa chắp ꞌva sí tỉ a tổ công a ꞌmá miêu côn công ban pô năm mê nai cai mê cun. Tổ kí con au ban kin nưng u cô u thân kin ꞌdọ kin ngân chủ xin pai. Ca cơ quan xin phiếu a phiếu nai au tổ kí chứng minh tổ công chứng kin au ngô tẩy chào quân năng. Cha đăm a năng thiên a cha cha đăm thảu đăm mì chung chi thảu đăm mới lần mì ổ chỗ mì khay năng tẩy bật đà bơ a cắp. Cúc ca pháp bơ a cứng a dục ca hông a đau a đau tiền năng. Tơ a tên a tai a tay cứng a sông linh. Tơ tay sông a linh a nẳng quân a dăm số chỉnh. Ai a lòi, ai lòi, ai lòi đai rồi mi. Quân a dăm số chỉnh ai a lòi a cốc tam tô ti ớt tổ tam tăng. Tam a la lô cha a sổ ngư tu năng lao lai lục khúc mì thiên ti vân nên mì nhang. Ta năng a ba sa đăng đay ba ca trăm mư khai đai tung. Ba ca sa bê khung đai ta ma hậu ca cúc. Bên này páo sinh nông. Lần cái này sinh, dụ mi sinh. Sinh hoàng. Dụ mi sinh hoàng, dụ mi sinh hử bên này. Sinh hử là mẹ liu tu mẹ mà nè. Sinh hoàng, sinh. Cái cắp khẩu sinh hùng nữa. Sinh hùng, cắp sinh hùng là tôi pổ này dụ mi. Là ăn cốc là sinh hùng này mi. Sinh hùng. Ổ ca hơ a cha lục liu ổ hơ cha tai nhị thi thiếp pi đen khúc cắp khẩu hổ hùng cha tai nhị thi nhị pi đen khúc. Na na biêu cao hàng cha tai a ết tay thiếp bốc khúc đen pi ô này tu này nào. Na tư ăn ca ran chết ca tu đần đao biết năng và xã đằng đây na ơi ai tông cảm vĩnh nung. Ai tông a nông a pên a phong đa tu a năn na ổ ổng cha mi ổ chỗ mi thay biết năng và xã đằng đây. Năng tay khay tu khay thông phạc năng tu phạc tu phạc thông phiên khay đảy xã thị phiên này đảy tu lê giang. Tua la mưng mi ô chô mi khay phít đăng bạ xã đăng đay tu đần tốc trên sát năng trên chai. Khua ba mi kê na nên mi ang. Lần mưng mi tang mi hao năng. Lần mi tang năng mi hao bá này à, kia mẹ nàng nhiều nhà lai, bá này cái chỗ con nhiều nhà lai nhá. Nê a khúc mi kê na nê na mi a, số mình bằng năng mình hôn pi đảy tốc sen sạc lạc sen sai a. Ai ra chô du bộ ăn nhị công du bộ ôn. Tơn bộ đảy văn mình pek chạ chek bộ đảy mự bình an a. A wa ra răm công ai thôn a thị mự dăm thôn nên mự chô mự đảy phẳng tha mự na phẳng cảo khắp tổ nai ngai tổ đết. Ngã mi cân vảy hai á, chứ mi. Ngã mi cân vảy hai đó, pek khổ lái mự. Cái này thì đăm lắp, đăm đi, đăm thi, đăm lái. Dụ pay lông nảy phăng khao, na măng khao. Cái khăn mi săng ma nè. Phải pay tỏn au khăn ma nè, pay tỏn au khăn ma trong này. Sau này cái khăn này, mưng hết, phải hết thôi. Hết đám thì hết đám thôi, thay rồi thay thôi, đó cái khăn này săng ma nữa. Này, dụ này phăng khao, dụ na phăng khao, dụ tỉ đông luông, mưng đông quảng này. Dụ tỉ phả péo, péo phả mềm này. Đăm đắp, đăm đi, đăm đi, đăm lai này. Đấy, ăn này là mi kỉ lai mạng cá pay lốt chứ mi. Mạng kê, mạng on còn mi cá pay ra, mà này cái chỗ mưng lục lục lai, cái ngông này nha, mi pắc vàm lai. Mưng phải kể mang kể khót với, tức phi mang với. Phi mang mà này, mi ông cân ngắm vải mơ này nè, cân vải mơ này nè. Đăm ma con a đăm ma mi này, sang này khảo chỗ ơ nè. Sang này khảo chỗ ơ, mình sang thốt hao chứ mày. Ăn này. Sinh lăng mình sinh lăng. Sinh hùng. Sinh hùng à? Sinh hùng tại kì. Sinh hùng tại nhất. Ma kì đăm a đăm a con a đăm đăng a hùng chai tại ít đang đang e đăm. Thái pên đảy lả. Thái oan. Oan. Thái bị oan lai, bị an ủi lai, đăm đắp đăm đi đăm thi đăm lai, mi hăn lổ mà lơ. Mưng phải óc binh mà óc pay, mưng có cân này, cân này Thái dú nọc xí mi. Đấy, tôi cân này Thái dú nọc thôi, xí này mưng phải pay tỏn au mưn mà. Pay tỏn au mà chưng đảy, xí này mi mà, pay săng lổ mà lơ. Mưng chỉ cứ chịu cái hôn nó cứ bảo về mày tang thôi, xí này đăm lai, đăm đắp đăm đi. Mư đăm săn nhăm mang này, cái này là, xí này tôi khăn nhiều mư bấn mư pha, tôi khăn nhiều mư đóng đống đóng quảng, tôi khăn đó là mư lọ ngăn tang thở vậy, xí này sam tôi khăn mi săng mà. Ăn này hết tin tàu đi, ông đại bác. Ăn này, mưng hết ni, hết ni mưng cũng phải mi ăn pang phai khăn tu nang, pang pha khăn tu đăm vậy, bắn này khăn vậy nia. Hong mưng chưng thắp mà sa đảy óc mọc đảy hăn phải au mưn long mà chang păn nư lai, chưng ở đảy xí này ni câu chỉ chắc hăn mưn đăm mà này thôi ná. Đăm mà này pay mưa ăn tang loi. Loi tỉ phả mày này. Đăm mày hùng cha tai ết na, tai ết a mê thôn thị mư dăm thôn nên mư châu lạy phẳng khá mư na phẳng cao. Khắp tổ nai ngai tổ đết. Đao mư đăm lặp đăm đi đăm thi đăm lai, kịch dụ bố an mân bố ôn. Đăm săn đăm mang đảy thử khen đen thử vi ao tham vi pê căm cổ khin chen nen khin đau. Cái này những dú tỉ đóng đống đóng cảng. Dú tỉ lạy phẳng khá, dú na phẳng cao đi lơ. Đăm lặp đăm đi đăm thi đăm lai mi ma đảy lơ na. Phải nè, lục lơn bên khảu pay khá bên pa pay tẳng, lăng đá câu đá kiêu đâu ăn, khay yốc pay tẳng những chiếc khẩn đế, chen này nè, mư đăm đắp đăm đi, pay mư ăn tang loi. Mưa tao ăn mẹ nàng này khay pay là mà tăng ư ảo, mưa tỉ mông lùng thiên tao mà nhăng phải mưa thăm sinh đau lục thăm cúc đau đôi chụp khẩu vậy mưa ăn đăm lặp đăm đi đăm thi đăm lai. Đăm lai, đăm lai, đăm tai này. Của bác thì tập ăn soi dọn bát này, cái cậu lai thì soi dọn bát này đánh cái lục lơn chứ nào. Lao mi phít lăng vả sa lăng đảy. Đăm kí đăm môn đăm con đăm đăng đăm môn mi chao thêm chung chi đăm bốc. Vi pay căm mà này, mư dăm ra, mư dăm ra tàu ăn dăm này. Mư dăm mư dâng này, xin này pay mư long lạy phẳng cá long na phẳng cao. Tu lơn phít lăng mà sa tóc nhà, phít tóc nhà sa tóc lai mư lạy phẳng cá long na phẳng cao. Cái này cao tay hết này bơ, na. Mi nả sáu. Không kiếm ngân. Chế, ban này chế qua mưa, chế thì khả khắp, nó khả thì tập ăn khả cái lan nó. Hết chọi mình ở đây, đây chế, cái khả. Cái này nó gốc mát này nè. Trên nó gốc mát này nè. Mày thổ nô bóng lái nè. Điều đấy á, pha, mi cần câu đấy á. Cái tặng mơ nè. Chế khả mà nè. Nó chế mi lăng chế thì cái khả nó có đồng cái bằng khả cái lan nó thì hết thử, trang luôn lo thì để bình an chuẩn bé chế. Không phải khả. Mi mà tặng chế mơ. Ô, mà khắp xe tay không lư khắp mi mà để lộp á. Tại mang mà nè. Mày á, mày nè. Lòng đà ra. Sau ấy hử nè. Cái tay cái mày một cái. lộc này mà rồi nè. Lộc tài này nè. Au yên là mình nè. Hãy pác vàng này, tham mạ này. Pác vàng. Pác vàng này, hãy mà. Au pay tẳng mà cái này nè. Này luôn. Mì kin đảy lăng á. Mì tắc công chìa khóa này. Mì tắc công chìa khóa. Chìa khóa mà con au hủ bắn đảy á. Tăng đảy lơ. Mày thuần á. Bắn nữa. Tốc tốc lăng này. Mì lăng kin na thái nó. Khổ lại á, khắp mơi. Cái lăng mặc khổ cái này. Đảy á. Đảy đảy á. Cái chịu khổ, tài chịu khổ lại lắm. Tài á. Chìa khóa, cái chất au hủ thuần bắn au đảy á, cái này. Cái lục bài ấy. Tôi luôn đi. Cái đàn là xít đấy á. Chỉ bấn phạ nó, nó có mang ngùm gì nè. Nó lông bay nè. Cái tặng nè. Cái lục cái mi não, hả, đâm cái mi não. Hả, bạn này ra. Tài. Cái tài mừng lố. Này, mi lăng tắc lộc mà thì hả bạn này. Nhà thấy, nhà thấy này. Dạo mà hả, mà hả bạn này. Thắng tắc xong ba mày thôi nè. Cái bạn này tài có phải đi tài. Tặng tôi khăn mà phương ngân thương mày nè. Bảo cái lộc cái lùn nó là đi đẩy cái nhà nó đi tặng tài mà. Đi tặng tài mà, mở ta chính tặng. Tới nà này đi tặng nó tài à? Cái hả, cái này đi giá cả, cái này đi tối nè. Lơ na mi mà, mi phi mang na. Bà này, bà này, cái bà này, cái cần này thái oan na. Mi pên bình cái lăng tắc lộc. Pay men mắc ngùm, mà ti óc pay ti ngày tầm của dây điện mê, dây điện ti giật. Dây điện tóc mà. Ti giật đó chừng mày, chừng hai cái nọ. Tầm cái tiêu dây đi. Cú phi mang phi sương này hết bên cơ để mình mi mà. Mi hết đảy pên nè, măn mà hơn sáu nào cả, hết sống ngủ tăng đảy ốc than cả, mi sáu đảy hùn khăn. Sống hết vạn ra, sân này cái cần mừng sống hết ra nó, hết ra, tòa hết ra rồi sân này. Mi khỏi đảy mừng, cái này cái cần mừng mi nản hết, với đảy, cái này sáu bắt seng phay với đảy. Bắt seng phay, sáu seng phay với đảy, kek mà này kek mi mà, tao phủ kek với, mà kek với, mừng quá than sao này. Con này, mình hết sẹo, quá than vào, thì dừng quá than vào. Quá than, quá than là mình mới đảy đỡ, sân này, mình hết bên này cái mẹ mình phải khổ lại, bóng điều lại, mới tăng là, mà pem mình luôn này. Mày mình, sân này đâm nhấp, đâm đi, đâm thi, đâm lại, mình ăn đổ phải ư. Sân này mình phải hết mà kek cả tu seng phay bây giờ. Seng phay là cái mình thái bên này, mình ngắm bên cái lòi phay, lòi phạ này mày mình à. Đấy. Mình ngắm mình phay mày này nó đâm gì đâm nhắm, đó. Đấy, sân này hăn bên này, là bên này, cần thái ón là lục mình á, báo bài ta cần chăng? Hay à? Lục sao vải nữa. Cần ón nữa mà sân này có phải khổ lại, phải chủ có mà phức phải, xong phải mưa tăng sao tăng báo phải. Chứ mình có gì không có mà. Không ra tỏi, sân này mình kiểu mình phải khổ lại mình tao mà nè. Phải không phải au hử mình không tăng sao tăng báo au cái ngân sen cấp na cái này mình lại lại nè, cấp kính hử mình như này. Đó tao kể ăn bác vào nên mấy bác vào tô đa ngân sen. Tấp mưa lông thì mưa ngân sen á, mấy lúc là lao mừng tốt để cắm cái thủy dính và mưa tham ăn ở đây cũng để gọi pan thủy dính cắm pạ mi bà này. Hăn hại cắm pạ này mừng phải ký bác vàng phải mấy cái pạ mà mình mới trong đấy. Ra bà này mừng phải tặng, mừng phải tặng mẹ mừng này phải hết chú cái tỷ thái lắm. Hết tỷ thái lắm đó phải ai mi vàng. Hết bà nào mình khẩn về, phước về, lọc mà bà nào bà, mà lọc khẩn mà bắt seng phay ưu tiên lắm mà. Cá lau, cá này cũng cá lau, cũng quá than nhá, tao xin này mi mà đấy đó. Cái khoản nhang yu tỷ đi. Mà con ốc tỷ phải tặng. Sẽ ốc phải tặng, lọc đi ốc phải nhờ. Phải khổ lẽ, tỷ đi. Phải ngại gì đấy. Mi hăn nó sẽ để sang đấy khổ lẽ. Thì hạ vào đấy, đấy. Cái này cái giỏ mà, cái giỏ mà, cái lục này mình đi khẩu, cái hạ nó lục, nó mới cha chẹt mình. Ăn cha chẹt mừng, ăn lơ. lợn măng nè, sân nè, tả tóm tả đất pay lỏ ăn hưn nè, lúc hảư cứ cần vải nè. Mẳn cắt cắt. Cứ cần vải nè, lúc tu than khom than khổ lỏ, phải khom phải khổ lỏ, bà nè. Cứ tăng mì kí pắc vam chắng lợn pay, không cái quan lòi pay, bà nè. Tân thi cóc lợn pay nà. Khay thi cóc lợn lỏ, khay khẩn ăn tang lòi nè pay nè, khay khẩn ăn mẻ nang nè pay lợn măng phải mì tu bể mà hết thế này. Khẩn tu bể lỏ bà nè, mẳn măng tỏ au, pay au tu ma lộc ma tai pay chắng đảy. Nè là mẳn cái lòi nè, mà mẳn tổ nè, là phổng lì cái lợn măng nè, lúc tu mì lòi mãi. Cái lộc măng khảu nè, nè là khi đêm nhỉ, pi nè tài hạn. Đấy, pi tài hạn là, tài hạn là tu vàng lộc bao nè, nè là lúc đảy rồi, vẫn đảy lai rồi, mẳn mì pắc vam sâu mẻ thảu đấy. Mẳn mì pắc vam mẻ thảu á. Ừ, mì pắc vam sâu mẻ thảu nè, ăn nè măng hết mà, măng chộp mẻ thảu măng mà phải kể pắc vam sâu cân thi nhỉ nè nó. Ăn nè là ăn pắc vam đó, bà nè pổ thi nhỉ nè là khảu can sưng. Khảu can sưng, khảu kiêm sưng, ổ khí chấp đơ lại khay đơ đáng, bà nè nè cũng khảu can lòi, can sung can ác nà. Khảu mông lung nữa. Thế bà nè, sinh hử nè nè là khảu tiểu niên tờ năm. Để cắt thiên la tỉ mụ. Là bà nè păng công mẻ sinh kê pay, mẻ sinh mẻ pay mư pay lăng mẳn pay, bà nè khảu xã nè, thiên la tỉ mụ pô lư nè. Măng mì hẳn tầm mẳn phang sớ á. Xã mư á, xã khá rồi. Cái này khảu xã mư, tôi có cắt thiên la tỉ mụ pay, cắt tiểu niên lắm. Bà nè hàng Hương Giang nè nè là khảu học trò mư tang sưng. Ô nè nè, tu nè pô lư mẳn cũng khảu phui sưng á, khảu phui sưng đó bà nè. Khảu phui sưng măng phải cắt phui sưng nè pay đó bà nè, cắt học trò mư tang sưng. Phui sưng nè pô lư sau nè, tu nè phải mì máy nè cũng 5 lạng. Máy bị bỏng nhá. Đấy mẳn khảu phui sưng mẳn nè. Lỏ chạy tuần pay nà. Khảu chạy tuần mẳn nè. Chạy pay đảy mì cọ phui sưng nè. Phui sưng chạy đảy, chạy nè. Chạy thì mất bất thì sẻng vẫn chạy đảy. Chạy phui sưng nè, chạy cái năm phải lạn nè, mẳn mì lưng tăng dạo một năm hay cái phích lăng mẳn tăng lạn, mì nè mẳn cũng phải tăng cái điện giật nè, càng thí dụ là mẳn nè. Sân nè mì phải mẳn mì điện giật, mẳn ăn mình mẳn khảu tai phui sưng mẳn nè. Lại thế này ra ngoài đi nhá. Đang làm cứ vào đây khóc nhá. Không biết là cho em phải không? Ai về nhanh sao lại không mặc áo vào? Ừ, thì mà con mẳn dú năn nơ. Con mẳn hai mươi lượn cốc. Tàu xe này nọc là tăng dú. Tăng dú á. Lượn cốc, lượn cốc mẳn hết đi. Hết lượn cốc, hết lượn cốc, báu cẳng đảy hẳn đảy. Hết lượn cốc, nó bị hết này, do mẹ này. Xe này tan do mẹ này xe mà. Tan do mẹ này chứ. Lượn cốc quảng mi mà nè. Quảng. Đấy, ăn pắc vam thì mà cái xuân xúc, đó là ăn mẹ nàng mà hưng lai, mà khảy tục phí mi đảy ra, mà tăng xuân xúc. Ư ảo bà nè, mà tăng ư ảo bà nè, nè, mi mà tăng bà nè. Tăng bà nè, hết phúc lai, mẹ thảo mừng hết phúc lai, thảo xe này mà tăng bà nè. Đã hết bà nè, nè, tí khủng lăng lai phú. Hết bài bớt sệt sự mũ, thắp mũ, thắp bể mà hết. Lỏ ti kek cái phí lòi nè, pay pô lư mì nè, mẳn mì ăn lòi bà nè, cứ bắt hẳn nè, mẳn tăng mà chấm au cân. Đấy, mẳn mà au đảy, mẳn au pay, mẳn cứ pay khổ, mẳn khổ lai mẳn bóng, mẳn kek lòi phải, bắt seng phải mì, gọi là bắt seng phải. Cái thuần tu mũ, thuần tu bể, cái này thuần khí tu cay. Lỏ ta au tu cay khảo. Tu cay phước à? Tôi biết không, thì chị nhang mi chứ, tổng cái là gì chứ? Bán cái này, chị má. Làm cái đấy mà. Chẳng bơ phải ốc thì phải đa xưởng hết chỗ tiền đi. Biết đa xưởng phải au ăn lương hết, ăn cái lắm phải đa hết chỗ tiền đi. Au phải sám nghĩ song, nghĩ song xưởng, nghĩ song xưởng phải, nghĩ song vong, nghĩ song say. Bơ này phải pay quăng thì hết đó, bơ này au nghĩ khay au pay, nghĩ khay au pay lỏ au phục au pay đa lòng pay chộp khăn mà, chộp mà quắt seng phải cá lau thì tấm tại chỗ. Đấy, chứ không nghĩ seng phải đi pay, mi pô lư cân nó khảu cái thì đi pay cũng vẫn đang bị, mẳn tăng au pay. Chộp mẳn đi. Nó mà chưng không mư bấn mư pha. Đấy, bất cái pay kek pay lỏ chưng ta au mà lơn, au khảu thủ bản mà tổng cá bán lau. Bơ này mà thường qua bắt thêm. Đấy, chưng pưk. Ti pay au cái tu loi, tu loi đi là măn chịu kin tu ma, ta tu ma mới leo khả lơ. Au ma tai pay ti đảy. Tai ti pay pay đảy. Tôi pay pay, pay pay chưng đảy ná. Tu cái bước. Tu cái bước. Tu bẻng, tu. Ti ta khảu pay nảy ná, chang lơn khảu pay nảy ná. Ca ta đảy thổ ti lơ ăn hơn măng phải hết chỗ pay ná, hết chỗ, hết lòng pay thứng. Khảu chỗ pay đảy, mi mi a, sân hè măn lòng pay ăn chỗ, lu ha, lu ha tôm mi khân măn. Măng mi lọk pay đảy thứng, hết pay thứng khảu chỗ pay. Chỗ ki kong chỗ lòng mà hết ki pác bam, bởi vì ăn lơn măng tô đa ngăn chen lai. Tô đa pên phi mang, ai hơn cốc nảy, hết hơn tháng đảy tàu. Hơn cốc yang mi bộ thổi dương mi. Mi, thổi dương. Đấy, lơn măng nia, măng khả năng pay mưa tham bả, mi cân đảy au thổi dương vết mi. Vết căng cả thổi dương mới đòn nế, dạo pay khư khư ní. Đấy, sân hè măn chưng mi ốc ki xảy ra chết điêu. Mà tô đa ngăn chen, măng tỏi chen mi đảy, măng tỏi cái ti pan mày không. Ki tỏi sân hè mi chắc thông ki tỏi, ki lai, hoặc bu au thông tỏi, ki lai. Pay thử bu lư tham yang mi cân ki tỏi au về. Thứng tham chỗ, hà chỗ, chỉ chết tỏi hà chỗ mà chưng chắc. Hết chỗ, thứ phải, thứ 20 phải, 20 xích phải phước, 20 xích, au 20 xích phải phước, bữa này au cái phải đắm này khả năng hà hốc xích để ga. Sân hè mi, mưa tơ lổ dám này phải au phải đắm mới tặng au chưng đảy. Phải đắm, phải phước, phải khao. Măng cái au cái phải khâu phú cái phiên đen này au 10 xích phải đen, phải đắm. Đấy, au 10 xích phải đắm, au 20 xích phải phước. Nó mà yang kỉ pác bam. Cái chỗ mi nả hết mi thống ná. Là măn pên ăn phi mang này nhá. Các số chúc mà này. Lúc bảy hạ ná, hoài mang ná. Ba, con nghĩ mà này, ba cả cha. Cha nè, cho phi bên đề ra, khai này bên thân ca oi bình. Không ai này bên thân căn nội mà, cũng cốn ba quan nội bình cầu tu nhà bác cả oi mà, chẳng há nu nu. Oi bình cầu chẳng đau nu cả, oi mà lòng tu tam văn văn. Cái này con mi chắc vâng, cái này lần pì nọng bằng, cái này pì nọng bằng này mi. Cái này pay bư mi phải tơ ban dâu, pì nọng cái sắm, cái dê, cái lỗ. Bớt bớt 20 thái à? Hả? Bớt bớt 20 ni là tai nhưng pay những miền Nam. Những miền Nam à? Ừ, xích nhị có khẩu miền Nam, nhị có những mà ní. Miền Nam, đấy. Đấy, tai chẳng đúng rồi đấy. Biệt dập. Ôi, mình đi khẩu cũng lai tạm sai kê ô vi cha, sai kê mi an phụ tài. Không ngã thế nào phết sạch tài hùng đặt kinh phá căn thắc tạo tình hùng sai kê khi dùng khi càng. Vị chính thông pháp trung pha dung pha phùng vị mình chân chính dùng chính pang phúc thông pháp trì. Pháp chính thiên công a linh vị chính đi vi tơ nhân vị tỉnh phương đông tham vị chỗ pháp. Phép cao vị chỗ chạy ôi mà ô bác cá ra thân nổi bình cao nhà quan gia cha. Ôi mà ô sai ký hùng cha, cha ký cha, đi cha ô phùng cha, tú tạp vân vân mừng vân quan thái thi. Ôi mà ti lông sân tô ti ti tô công cô lông hù bang, ôi mà lông cô ngăn đu sông. Khi ti phak lung na miêu còn công ma, miêu còn công ma, rộng cảm mặn tô ký ký tô công ngôi mà khẩu cô lung ngủ bạt ngạt nụ son nên chọc bừng nư en cứ bình tờ. Ngôi mà khẩu tua năng răng mà khẩu tù đầy thưng sông hốc tỉ bên sông ngưng hê năng. Nam chân thân ốc trên cổ vàng cận phả tối mư phả trình công đàn quan kim đứng. Kim đàn quan thoi nưng tên thưng mòn thoi công năng. Cái này hết bánh nướng nào, chúng hết ra. Hết bánh nướng xin này, được, chân là thốt hao, chẳng hết thốt hao, chẳng hết bát đeo rồi. Ừ, vợ chột mà chính thốt hao đấy. Chột mà cái này phải chính thốt hao đấy, mi nè. Thốt hao sống nó đang ngắm hết này cả, mà tộc khẩu cái chỗ phải lái, lái thêm hết khổ lại cả. Mưa ti thôn hao nè. Bươn lạp à? Bươn pet thái bươn lạp nè là thốt đảy lúc nè. Thốt mà kiến nè lúc. Tứng mưa cái. Bươn lạp và nào chụp chính, nào hết. Ôi, tờ, cái ngoài hử mưng bươn này, mưng ai, mưng ai hết, bươn hết đảy. Ừ. Coi nông ban cái này, mưa cái chàng sau cái dễ, sau cái sắm ban. Này đi,เอามาเฮ็ด nông chỗ bay cái này, chính cái. Mi hết cái này nè, mi hết này này, sau này cái, bỏ lư ni lúc hạc, mà tôi mi cần cái này, mà lao cái này. Chứ ăn pác vam lai lai, hết ăn pác vam bay. Kể khót kể vam bay, kể pác vam bay. Đó bạn này, bắt ăn theng phay bay. Đó bạn này, sống mượn tăng loi lơn bằng cổng nhà lai giá, mà tăng ư ảo cái này. Mi thằng này mang mi cái này. Mong mi hết này ni, cái bưng lăng hông hao khóm khổ lai. Nè, bưng lăng mà nè. Ồ, đấy, pi nọ. Tông mày khắp này. Tông mày khắp mà tăng chế vừa. Thái luôn. Cái nào vả nó. Ừ. Cái nào vả, cái nào mà tông mày khắp mà tăng chế vừa này. Ừ, thái. Như hại đát với chị này. Ừ, hết, lỏ cái hết bươn hết đảy. Chứ để hao mà hả, lỏ đảy à, bắt hả gì thì thốn sen. Dỏ báu chử tam lơn lau, dỏ ti khổ thốn hộ. Hết lau hết việc hao đi, hao bê páo của hộ. Mi nè, cua lau hết ra nè, chả bảo hết hao la la hao, chả bảo lau. Ô, này mưa, mưa cái sâu dầu, mưa cái